na ti she hi shoki asi yakaye he ni tina nya ni to tina ti she hi shoki asi yakaye he ni tina to sali chonangi ga he ti chingani ho ri sui tina le ti se ganga tv to sali chonangi ga he ti chingani ho ri sui tina le ti se ga ti ba che sa to sakami kami thengi lai hi sa to sakhin re sa to sakhin ra sa to sakami kami thengi lai hi sa to sakhin re sa to sakhin ra to ti phila an sa quy ne shin phin ra he be ho ki she hi sa mai to a si chi na to ti phila an sa quy ne shin phin ra he be ho ki she hi sa mai to a si chi na na hai hi ti kwa na ka sha ti kwa na ka shi le to sa to ka si chi na ni sa na hai hi ti kwa na ka sha ti kwa na ka shi le to sa to ka si chi na ti cha ta nai am ka sa ni to ka bia li kho ma si kwa ka to shki no fa ai ti cha ta nai am ka sa ni to ka bia li kho ma si kwa he ni ti na a ni me kwa ni shi cha ganga he ka me ki ne lenga si che sa ni tong ti na na ni me kwa ni shi cha ganga he ka me ki ne lenga si che sa ni tong ti na na a thi an si na tong tu sha quy ya la nya ni me kwa la shi cha nya ka nya shi he ka me a thi an si na tong tu sha quy ya la nya to isa sha shi a ti cha ta no a